Nanti keluarinnya kayak gini aja. Jadi keluarinnya dikit-dikit juga ya? Dikit aja. Jangan langsung gini. Kan air minum lagi. Nah, biasanya orang beda-beda. Kalau kan tadi kan kalau saya kan dibuka kan, biasanya ada orang dia tuh ngeluarin nafas tanpa membuka maskernya. Jadi kayak gini. Nah, gitu. Biasanya orang nggak bisa. Tapi Bisa. masuk juga jalan-jalan. Apa? Mas dia masuk juga dong. Enggak kan keluar dari hidung dong. Jadi makanya kita ngeluarin ingus itu ya, supaya Kan ada cuma di belakang aja. nah itu kebantu dari sini. Gitu. Oh jadi ngebukanya dari hidungnya ya? Iya dari hidungnya. Nah gitu. Makanya kenapa kita ngeluarin kayak ingus itu supaya air yang ada di situ bisa keluar. Nah kalau misal belum bisa, cara gini.